Diretór Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária hateten, papél estudante sira-nian iha komunidade importante atu bele redús violénsia. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu Rodoviária, Tersa ne'e halo atividade sosializasaun ba estudante sira iha Universidade Nasionál Dili ka UNDIL, kona-ba prevensaun krime no regras tránzitu nian. Tuir Superintendente Asistente Luis da Costa, sosializasaun ne'e importante tebes atu nune'e estudante sira bele hatene kona-ba prevensaun krime no kumpre regras tránzitu nian, nune'e estudante sira bele partilla ba sosiedade ne'ebé sira hela ba. Konsentra fila fali ba iha kapitál Dili, ho nia konseitu ida dehan psikososiál ne'e. Portantu, ho ida-ne'e maka ita tama sai alin estudante sira iha universitária kapitál Dili ne'e. Hahú ohin Exelénsia Segundu Komandante Jerál maka halo abertura. Tanba ne'e maka atividade sira-ne'e ba iha universidade hotu-hotu. Ho nia intensaun atu bele fahe informasoens husi Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi diresaun sira-ne'e, ba iha ita-nia alin joven sira, liu alin estudante sira. Tanba sira maka papél importante iha komunidade nia leet. Ho ida-ne'e maka ita fahe informasaun ba sira, oinsá prevensaun ba krimes, oinsá atu bele kumpre regras de tránzitu, informasoens mós oinsá para koñesimentu kona-ba lei violénsia doméstika, jéneru, oinsá ba alin sira para atu bele informa tutan ba iha kolega sira seluk. I ho objetivu ne'e maka ohin Polísia Nasionál Timor-Leste mai halo kobertura ba iha vizitas be psikososiál ne'e ba iha universitária sira iha kapitál Dili. Luis da Costa mós husu ba estudante sira ne'ebé mak la iha karta kondusaun atu labele kondús karreta ka motór, no ba labarik minoridade sira ho idade tinan 16 ba kraik bele kondús karreta ka motorizada, maibé presiza deklarasaun husi família. José Mendes, João Carlos, GMN.